Di ay dinumugan salin sa nahurot kay wa masud sa sudlanan mauning nabilin kinsay gustong mukaon og dinumugan insakto sa timpla kinalamian mugama si Flor Digal og dinumugan mo diha di ara o ang yummy magpanit ta kay mukaon ko og dinumugan lami kaayo di ara o ang lami naman sa dinumugan pinagamian nga dinumugan mauni ang salin sa nahurot kay wa masud sa sudlanan nga gibaligya ganihang buntag kinsay magpagama kay napay daghang hinog diha maunay kauban sa akong gidumog ala order mo kay gamang hurry up mga kababayan kong Pilipinas di ara